Tukum hi chang muchi kisuhmo se sun ahivangin Pathen lungset in chang hi hung kibol bol in ahile ahoi loi ana hung pangin. Gollhang Daniel jong tukum hi lou langa hin video kap in hung kha behseh pon, tuni hin, tuni hin na nan kakou lha uvin. Ama chunga jong kipa thu kahin phong uvin, an be ho jousen like, subscribe bolpeh uvin tia kahung tao e. Khatvei gam kagi uvin chun, kengkoh, kakengkoh koh ana se nei le, hichea chun kipa umtah khat in, kengkoh chu imu tauvin, chi hi, chi ahitan. Tha lele te na. Kakengkoh jong tha mong mong ite, chi special mong mong te. Tahi, tulang kilhom man talou na. Tulai jong ichea jongle, tulang kilhom man hi anop dan dan chu. Hia chu, in chohpi pa adeh in, kakap na. Ama chunga hin kipa thu kahin sei in. Hitabanga, lunggel neitah a, a u te ho na, an khuto hi kagel lai le, kakipah lheh jengin. Hichun, ama jong Pathen in phatthei boh hen. Hello, loite ho, idam jing u hinam? Tuni nikho in jong video chomcha khat gasem kit u hitin. Tuni nikho hi ipi imacha dang ahipon. Ningkum laiya ina bol jom jing ma bang uva, thinglhang lei kilho dan, thinglhanga bu lei, ahilouleh chang lei, kilho dan ho ina vet soh kei diu ahin, ave jing ho chun. Ipi hile tuni nikho in jong ave lou lai khat le ni jong um maithei ahin na. Hijeh chun lou lam kaphah ngal ahitah phat ni hin video chomcha hin bol kit ing kating. Tukum hi keiho Sihao Vangkho, mite ho hin ningkum kalou lhonau, sanga nai jep hi kahin lhou kit uvin na. Hijeh chun ningkum a kalou lui u chu, lou chul chu chilai khu hitan na, tua jum kahin bolna lah khu, chilanga achai bet bet lah khu, chilai lah khu ningkum lou ho chu ahin, tua hi hiche lam khu hitalou a, in toh kinai jep hiu pa hiche lai mun hi kahin lhou kit u ahi o. Chilang hi kahin lhou uvin. Ating le hilai a kimu hi chilai lah jong hi kum masa lou ana hitan na. In noi lang ahi kit in chilang khu. Ating le kakho hi chilai a meibul, meikaina kah khu, meijinna kah khu hi chilai khu. Kakho hi ipi ti ba ham na. Chu ahung hi a kipat a hi meibul bol jing. Khosung hi anjou lam kahin dalhah na jong chu mei hi pum jing a jing. Ahivanga lou lam hi ihung potdoh kit le, kho hi vahsat kit na kalungdong. Chilai ve tang u, akidan dan khu. Kakho chung u kah khu, chilai mol kah khu. Mei na tom tom jing chu. Umdan hi Lhagao Theng in i umpiu jong hi maithei na. Aphalam a kilah ding hi jing ima jouse chu. Keiho khu weather khu Shillong weather toh kilou e ti jong um ji ahi o. Adeh a lhangpi a hiche lang Khiangjoi subdivision a, gamsung lhangsung ho hi, anom thei lheh in thinglhang gam ahin na. Achikha ho chun ina het jing diu hin, achikha lou lai ho dinga chu, amun ajaga hi len mong mong ahi. Hiche lang tua kahin vetsah nan chilang lampi khu, chilang mei na li tah khu Sehlon khu. Hiche lai chat khu Sehlon ahin na. Sehlon a khu First Assam Rifle ho tou ahin. Ating le. Hiche Dingpi Road khu, chilang hi, chilang side lang hi Zopi hi a. Zopi langa kona hitia kiche a, chilai u Sehlon kipha. Sehlon a kona u iphai che kit na hile Kol lang. New Samtal, Old Samtal kipha, Old Samtal a kona New Samtal lang chan gei hi kisohdoh thei ahin na. Ating le New Samtal lang, kon langa kona chu Moreh lang jong kiche thei ahilouleh hoilang lam. Khiangjoi hiche lang keiho lhang langa hi, lhang lampi a hung tou kaldoh thei na kit lampi ahin na. Hiche tabang chu hin. A geographical structure mong mong hi, kachen nau ho hi molchung, molchung tabang a kichen ngan ahin chilang khu hi. Hichu hin tin, ating le, chenna lhang hi alhangpi a, zone thum, zone thum a hi kachen dan u chu, Khiangjoi subdivision hi. Hiche lang side lang hi Zou dung kati uvin na, Zou lang sese hi, Zoupi langa kona khu, olsam tah lang chan gei hi Zou dung hi a, ateng le, hilang side langa khu iche kit ahile, hiche lang side langa lampi, BRTF lampi umna pen kit khu ipi ham tia ahile, Chahmol a kilendohna lampi khu, Khangbrol lang side lang lampi khu, hiche langa jong khun khat acheng kit in ateng le, Songjang langa kona iche soh kit na ahile, Kol lam jong kisohdoh thei, ateng le, hiche Kemdo a jong hi, keiho Khengjoi direct a ihung ahile, Kol lang jong kisohdoh thei bebe kit e. Amun a, aning thum gel a hi Kol lang toh hin kisohdoh thei ahi ti chu gasei u hintin. Ipi le topic uva hung nung che kit u hitin. Tukum hi kum dang toh kilou tapon na, ningkum in chun muchi jong ahoi thei jin, kolbu kahepo, ahilouleh changmai, me ajat jat ti ho hi a season dungjuiya tampi hi neh phat a hung um ahin. Tukum vang hi go kum hoilou iti diu ham, ahilouleh go nen behseh jeh ham. Aumdan hi, ipi ham. Hetna, hetgilna nei ho hin seihen nang hile, acid rain ati pau hi, jukha dinga kaginmo ahin na. Hiche chang ho jong hi gave tang uvo. Tua hi lenpipi pha dilai tai tai ahivanga hi keh bang seusu chapa hoimo thei dan dan. Tukum vang hi chang ahin muchi kitu jouse hi ahoi tettut khat chang umlou hi. Ningkum vang chu kum hoi ti lheh ding ahin. Chang jong tampipi kalauvin, neh ding chah ding jong atamin. Tukum vang hi akibol akitong jouse hi atam behpoi ti chu kahin seidoh kit ahi. Bar kitu ho ahin, chuteng le chang ho ahin, teng le chulai a muchi kitu ho jong hi gave tang uvo. Hoi behlou na. Mai ham, be ham, pipi ham. Hoi behlou chu, tukum hi. Ipi hile, lou ma ihung che diu hin, langa, ilama jong khu ihung lhun teng ule, video chomcha cha kahin bol ding ahi. Tua masat pen a lou buh khat um e chulai a. Lou buh kisah dan jong hi gom gom a kisah dan ahi tem dan hi. Tarpaulin kikhu a. Buh nung lang hi. Chulai khu ihem tia, lei ho hung kitol a hijongle, buh chung a den khah nalou dinga phun kiting dan hi. Kei mu dan kahin sei jing ahi. Lunghel lou me kaden buh chu. Kem neocha jong akidoh in anom lheh jing e. Noi langa khu natong ho pang uvin na. Kei hi avah meimei a che kei bou e. Mau lei ahin na chulai lah hi, hiti jeh a hi chang ham hi hah tho dan ahi. Mautoi dimset e chulai lah khu. Nahon mautoi nadu kei diu a keiho langa hi. Mautoi ho jong hi kine val behseh a. Kichim doh tai. Lou jao lah nahin vetsah uvinge. Tua kaumna hi buh chung pen ahin, anoiya buh khat aumin, tengle langa jong khun buh khat aumin, tengle anoi lang pen a khu. Chulang khu i houpa limte buh hi di dan e, chulai khu. Chulang tah a kahung che di hin. Manei chai na vet diu ahi. Chulai lhangmui. Lhangmui dan e. Lhangmui jong chu kaden ahoi hih be tukum pi. Chang hoi gave tang uvo. Ningkum a chu bung hoi a, tukum vang chu kichai deh e. Ningkum a chu iche le chang ho jong bul leilei a hoi hi a, tukum a vang hi hoi be talou pi. Chulai lou hi, tukum a lou kihal a chun, lou akihal pet in chun kaga pha in. Akihal jou a kona hi buh tu jong kache talou. Tua hi chang ham ani vei channa kituhna hitan na, chang ham. Chang ham iti teng ahile, chang le chang kikah a hampa ho, thingna ho hung kehdoh ho, chu tabang ho khu kitu lha ji hin na. Example kaga pe ahi, ahe khalou ho dinga chu. Chu hin tin, manaicha kahung che di video sem thei dan dan a kahin sem ding, na vet kit diu ahi. Oh. Lou lang na hol le le kit taute. Bal kitu ho jong na veuvin. Chulai ho tui long dan e o. Nala kom kisoh jing dan e. Lhang ho tui lon lon na hi chang jouse poh lha te ve te ma chang keh te lou na. Ipi hile. Ina kimoh jam jam sanga hitia hi lou langa iga potdoh jep jep le. Anom e. Chulai ko koi lou bu ham. Kem khat jong kidoh in nom e. Chulai bu kisah dan jong chu. Photo kahin kap kit te chi bu jong hi. Chang vang chu tukum vang hi chang ahoi poi. Ikei ho kho kiu seh hilou na tukum hi hoi lai lai hile. Muntina hi muchi hoilou dan hi. Kajah dan ahi. Chulai bu khat aumin. Bu sung jong kaveu te. Kah le geh ji tho dan ho hi bu sunga hi. Lungthu khat jong um e. Ka khu langa khu mai jing that nalai. He, video kap jong ahah e. Amaho le, khat le ni namu nom kha ding ham tale. Kei, akiche ngal ngal jeh a chu na. Memories a dinga kahin kap jiji thu ahi bou e. Pi kibol thupi tet tut jong ahi dih pon. Thinglhang bu lei kimanchah dan ho neo neo kahin vetsah jiji hi bouvin. Na veuvin. Amu le lhang hi vet le lunghel aum e. Gamla tho dan ta ho lang ho. Mai le maipung kitu dan hi chulai lah ho hi. Gao phel phel in pi jong aga kai hi. Tukum vang, chulai lah hi. Chulai lah hi changham akichai sa ho ahi ti. Chulai lah ho hi changham akivot chai sa ho ahin. Changham kivot a. Chua kisi ho khu na. Chua khu hampa kisit mo khu chua khu changham kivot chai ho ahin. Kichi tu mo chat le noi lang pi kileng su di dan e. Chulai lah vang hi themkhat hung hoi hi ve. Jungle boot ibu le. Jungle boot khat bia, jungle boot kabu na. Kakeng hupi tin jouse leng lha di kisa tua hi chepar kakibu hi. Hiti pia hi kichi jing vale. Chulai lai themkhat hung hoi jep toh kilou e chang. Ahivangin amang sen chep chep e. Tukum vang hi chang ahoi poi. Kolbu jong neh ding umlou. Vang chal chal ngan. Lah lou class ahi jing e tukum muchi ho vang chu. Chulai lai themkhat hung vet nal hi uvin na. Themkhat hung keh hoi doh. Dang ho vang chu hoi lou hel chu. Galian tho doh ta ho lou hi. Hilai a jong bu neocha khat um kit in. Akip tha ne che bu hi. Akom avel a chang hoi hoi tho, ahoi toh kilou nai chulai lah ho hi. Ngim chang ham, ngim ham ipi ham. Ngim hi la kilom e, chilai la kitu ho hi. Chilai lou bu hi neocha khat. Kitup sel sel. Anoi bu khu nom pen di dan e. Ipi le chilai photo khat in kap kit ni ong. Alen tho ve lou hi. Chunglang peh a pat a ho kong suh kum a, tua hi noilang khe khe kan pha ahi ti. Chilai a chang ho vang hi ahoi thei tho toh kilou nai. Itia chilai khu bu chom beh khat na kisa kit em. Chilai khun bu chom beh khat um in. Tin le hiche lang side langa lou khu Thangpu te lou e. Ka khu chung u khu ve kit tang u. Mei jing kai kit ta. Vet nal dan khu. Mei na tum tum jing e khu sung ka khu. Tua hi. Pa Palim te lou bu hin ve kit tau te. Chilai hi ga chang kitu dan hi. Chu hi ga chang. Mu khai thei le kilom na hi ga chang tu ho hi. Hilai ang khun ga chang khat um in. Ga cha. Camera stand um le stable than a kikap doh thei dia, khut na kichoi a kichi suh le le jeh hi kiling phel phul ji na. Eipi le vet thei dan dan a, kap thei dan dan a kahin kap ahi jing. Thingphung khat um in, meijang a kiti khu in lou bu a khun. Lou bu hi bia kisa le ahoi jat tete. Lou bu mun. Chunglang peh e. Kemchung, kemchung. Nu Chongboi in sun ana hon dan e, am dan hi. Amen. Nao na vet hei. Acha. Pime na hon ama. Sun an ding, sun an ding, tui di hi. Acha, Amen a nao ve pang kitai la. Be che khat hai chu. Mo hon hon kum ta kai pi, tui tam le tam ta ta. Be che mai che ti ho hi sun ana hon di dan o he. Yo Palim te chang hi hoi pen toh kilou e. Bu jang anom in mo hi, pilen jo lam, jo lam teng le natoh nau jang in kap diu hi. Abu hi camera neo khat in kap ta ding. Tua hi hampi ta men ham dong lai ma Palim. Hampi kitup a nei te tua hi. Amo hi thinglei hi jai tham khat nom dong hi. Mau lei la ko chi sa ngai ha che kit hi. Chang hi tukum a dinga hi Upa Lim lou hi ahoi loi na pangin kahin vet lai hin. Ama hi bol thei tho dan hi ka vet vet le. Malam jouse hi dau nei toh kilou e. Khat bia ma min keng ko an chohpi kit le. Pum tha than um lou ai te ama hi. He nge. Achang ma hoi kit le. Tukum a dinga hi, ningkum a toh te dinga hoi mo loi a pan vang a hi. Tukum a dinga hi lou lou la dinga ma chang hi. Top langa pang kit ai te. Ai ti a lou nei nu a mo me me jing ai ta. Na le den sei yo. Hey, hey. Tukum hi chang muchi kisuhmo se sun ahivangin Pathen lungset in chang hi hung kibol bol in eile ahoi loi ana hung pangin. Gollhang Daniel jong tukum hi lou langa hin video kap in hung kha behseh pon, tuni hin, tuni hin na nan ka kou lha uvin. Ama chunga jong kipa thu kahin phong uvin, an be ho jousen like, subscribe bolpeh uvin tia kahung tao e. Like, subscribe jong kahet lou hite, keiho lou ngai khang kakhang tao hita. Chang ham kilho dan a neo khat na veu bu. Lou nei nun ipi ti na atoh am. Tua hi hampi hi a, tua hi koite kimang ahi te. Ham donga chu la. Ham donga chu tucha kilho. Tua hi koite kimang, koite a. Chang no phat na hi na. Chang san phat na hi. Koite a i lho lou lei thei lou. Hey, hey. Tunin lou a hung kon ho chunga jong kipa thu kahin phong e. Tuni hi man hin lom ana goi kit anei te. Tuna hi lom ka goi kit hin. Jou phat le nasatah a i kihoulim diu hi. Kipa thu nasatah a kahin kiphong diu hi. Salin lang ve tong Salin. Salin ang na pon tho ke ye. Ha bol mo mo ye, ama lou sang a ha le. Eh, nge. Lou nei pa sang a pon tho te na pon ke. Ni lo ta ki ron ta ama to mo mo lou chu la. Ham pa bo bo jing a. Hung mu yang hoi thei e. Na tu tu jouse mo hoi hoi ra nei ve nang lang he. Tukum a dinga ama hi first keiho le Thangmang te second kei ve. Kei ka houlim thei he. Lang hi ve na thu in sei yo. Tukum na lou lho thu in sei tiri ne. Keima lou hi ve pha ding hi. A kho he, a lou bon a kibang ai vo hin sei. Kei si he. Tukum na lou lho dan hi itoh na vah na am, lamkai pi. Tukum ka lou hoimo ta ka phun phun le, Pathen lungset in, kihou na dinga ka chang hoi loi a pangin Pathen ka thangvah e. An kisei loi te. Ka lou vang kimu hi in, ai jong le, chang hoi jin Pathen koma kipa thu ka phong e. Umdan hi chunglang a ha, gon an te le chunglang hal jouse, noi lang a hi ahung le, nang hi hal hoi jouse, na chan phat na hi, na chang jouse mo hoi dan ahi te pu ni. Kei hi le ka bol lampi pi hi na. Pathen in ei lungset be chu, thil dang lou pu chin na. Mihem kiti hi, min em khat tin i mu jong le na. Eima le, eima hi, i lungthim nai le, thil jouse jong hi mo hoi hoi ham ti hi na. Ka ginchan. Hia chu, ipi jong le, akibol, akitong ho jouse hi, Pathen a lunglhai ai le na. Imacha, Pathen in, i anei poi ti hi, nasatah a kin jong, ti a lhahna ka nei hin. Hichun, ka chang hi, ahoi a hoimo hin na. Ahivangin, kan bol lou le tun hin, Siawa dinga hi, tu le tua hi, ahoipi na pang mai thei in ka gel in na. Thangnei lhing tia vang ka mu kha poi. Hia le ahoipi na dinga ka gel e chang vang hi, ahoi mong mong e. Tukum a dingin. Chu hin tin. Kei a pha pon te. Kei a pha pon te, bu ba ki thei thei vang a. Kei hoi a kei pha hi le sao ken. Ka bol lu ki hi a mo ma ti thei lou chu. Ei pi le. Chang dia ni le koi a tam jom ti vat di dan noi te. Ei. Ole, ole. Chi jing e lou jao. Ei ti le, an jou lam. Sun an neh teng le lang le. Kimanchahna neo neo hin vet diu hin. Tukah ding hin chan hi, hisah taute. Changmai, changmai. Changmai khat na ga tho e chai. Changmai khat aga in. Chajang khat aum in. Chila jang khun khat aga e. Anei te helou ka kithim lo ro re ne ro de. Changmai khat hin kho chan ni. Anei te helou ka thim ne de. Tukum muchi jong hoilou. Lou lai ka vale le le. Ukulin te bu a. Changmai khat kan mun. Hoi dem hoilou dem vang ka hepon. Chi amin toh kan ne an di. Toi kan bal di hin. Ahoina bou ve changmai chu. Changmai mukbang kan bol diu hi. Ali behseh le tui pon te na. Khat te sin bol nge na, tui na ma mi. Kimu nai. Tui e. Khatbi gam ka gi vin chun, kengkoh. Ka kengkoh koh na si nei le, hicha chun kipa um tah khat in, kengkoh chu imu tauvin chi hi, chi ei tan. Tha le le te na. Ka kengkoh jong tha mong mong ei te chi special mong mong te. Ta hi, tu jong kilhom man talou na. Tulai jong i chia jong le, tu jong kilhom man hi anop dan dan chu. Hia chu, in chohpi pa adih in, ka kap na. Ama chunga hin kipa thu kan sei in. Hitabanga, lunggel nei tah a, u te ho na, an khu ko hi ka gel lai le, ka kipah lheh jeng in. Hichun, ama jong Pathen in phatthei boh hen. Chule ama tailou adang koi tabang. Ta hi gamlen na ding, songkhol angai kit tan na. Topi bo. Tabang ahi chun. Keiho hi adang ahipon. Gamlen na full fit ahi ai le na. Na video chu nom tah tah ka sem jeng ding u ahin na. Hia chu ipi le, tu chunga, video ahilou le ijakai channel, Daniel channel kiti pa hi nangho jousen jong subscribe, like nin bolpeh jiuvin lang. Keihon jong, ina thei chan le, anal na thei chan a kan bol kit ding u. Chule ka lou jong chang jong ahoi in. Tukum hi midang hon chang keu gam tin asei uvin. Kei a vang ahoi lheh jeng e, guys. Nasa mong mong e. Ta hi, bu kan neh kit ding u ahitan jeh chun, son neh phat na, tuni lom ka gui uvin. Son neh phat ahi kit tan jeh chun phat kit kit jong le, amasa, talap na neh ding ham ti na. Hicheng khu kan koi ding ahin na. Hia chu, hicheng hi, ana la hung nal ding ahin. Hichun, jat chom chom jong kan bol kit ding u ahi ti hi kan hetsah nai ve, guys. Ole. Tua hi ama touvin, sun ana neh jing lai tau e. Nino ta kai pulim. Amin te in ku sisi jong kon, U Thangneiling le U Sailun jong kon in. Mo sisi hi tunia chilai a kon. Anom mong mong e. Singjul, changmai, malcha me, ti ho hi ni oi. Ni kan ni ta ken. Kan neo hi Mix e. Tui mong mong e. Kal ham lou ta chu chi bou ima kihin lo pi. Sel jong um kit ta lou tha na. Anu ma nu mai ve ta itia um hi. Hung kisu hiu ta, ta pana. Go la dinga thingtum sao pe de. Lunghel um e, tulai tah thinglhang hi. Tuni weather chong hoi kit ne. Khosung ka hoi pi ta mei bol bol kum ya kati pum jan sa. Op op kum hi ta ka. Lo lang le in lang pum khel a kikhel e. Nge nge hi ta um e. Pulang chong vahsat kit e. Sun an neh kichai in, tua hi kichol jing pet lai tau hi buh sunga. Chomkhat jou le nan toh kit diu, nilhah pung 4 lam le in lam a hin jot diu he mo hin. Amin ipi ham o naosen hi? Lalminthang J. Lalminthang. Pastor Lalminthang. Pastor Lalminthang. Acha. Ama hi neocha khat nalai lou kon pan ahi ti. Sning sat doh chu nom ta mi. Natohna ding i va nom he. Ka lou jao lou na veu vo, nom e, nom e. Chilanga lou khu, Thangpu te lou he. Changcha van lang khu lou e mo hin. Tuni lou lama i che nau, i kimanchah nau video chomcha cha i hin sem lou hichan a hi na ngah diu ahitan. Hitoh lhon chun, ngailutna neitah a hin ve jing ho chung jouse a jong kipa thu i ga sei kit uvin. Chuteng le malama jong hung pontho jing uvin lang, keiho thinglhanga kimanchahna neo neo ka hin bol jiu ho hi lunglutna neitah in, i na vet jompi jing uvin ti jong chu ka ga seidoh hintin. Ipi hile tunia dinga video i hin sem nau hichan a hi ka hin khum kha ding ahi toh lhonin. I umna cheh uva damsel sel utin Pathen in phatthei eiboh jing tauhen.